ia le atua i lenei taeao matagofie e faatalofa foʻi ma faafeiloaʻi atu ia le paia ma le malu maualuga o sio tatou atunuu pele o Samoa. Se faaupoapoga foʻi lenei o le tatou polokalame masani aso farai le taʻitasi le galuega o le leleiga mo tagata uma sio tatou amata i se tatalo. Ia lava oe lo matou atua ona o lenei foʻi avanoa matagofie ua e aumaia faatino atu ai foʻi lenei auaunaga tamā matou te moaʻi faafoʻi atu le viiga le faafetai ma le faamanū i lauofio lou alofa lea e lē mavae o lou alofa e silisili o lou alofa faifai pea e maualuga e loloto e lautele e leai se tasi na te mawhai o na fuatia. O lou alofa lea ua e taʻitaʻi saoga lemu mai ai le soifua ma le ola o nai o matou tagata mai lava i mauga tetele seʻia oo i nai fanauiti. Matou te momoli atu le faafetai tele lo matou atua. Ona o lou alofa silisili ese iā Samoa. Iai foʻi ana fuafuaga sa faatinoina lenei vaiaso ona le faamanatuina o lona tutoatasi. Matou matamata atu le atua i lou alofa ma lou faamaoni i le tau matagofie ae mai se foʻi ua faaiʻuina ma le manuia polokalame uma sa faatinoina. O le viiga lea matou te faafoʻi i lauofio le ou le pule ma le mana ma le malosi uma lava. Le atua o le foafoaga afetalai ona iai lava lea. Lau pule faamalumalu o ua aualofa e lē mavae mo nai o matou tagata. Lea matou te faapea atu i lenei taeao ia tumau i lauofio. Le viiga le faamanū ma le faanetaga. Nei seʻia oo i le faavavau e faavavau lava. Le atua le a matou sauni foʻi e lufilufi lau upu i lenei taeao. Fio maia. Tō maia lau pule i lenei taeao. Se i whaongaina ai foʻi i lenei auauna faatauvaa. Tāpā ai le fesoasoani a loua nganga pa ia. Lau whaauunga mamana i lenei taeao. Se i lufi na ai lau upu tamā. Whaamamā masausau whaamangalo i mātou uma i le mana o lou toto keriso. Anga le lei tiu te mawhaiva o lo whenga iai si o mātou atunuu i lenei aso. Whaamamalu pea o awalofa tamā. Whaamnuia lo nuu o Israelu, whaamnuia si o mātou nuu atoa. Le tapua inga nai o mātou tamā matina mātutua i maota malawa. Le alo whaiva o au tama whanau i so se tiute ma se whaiva i le nei aso. Anga le lei fesoso ani mai i lau o fio. O le tatalo lea. E alatu ia Jesu Keriso lo mātou ali i whaola. Amen. Ya, ia le atua i le nei. Taeao matagofie faafeiloa i atu foʻi ma faatalofa atu i le soafa manu mālō o lo tatou alii faaola o Iesu Keriso. Ia, tatonu o loo maua pea le soifua malōlōina. Ia, me se foʻi le ola ma le malosi mai le atua. Ia foʻi ma le mamalu so tatou atunuu le o tatou fai foʻi ona toe feiloaʻi ai se faaupopoga o lenei polokalame. Ia mālō le soifua maua ma le lagi mamā. Faafetai foʻi i so tatou atunuu pele o Samoa i le faamanatuina o lona ono fatausaga o lona tutoatasi. Ia viia le atua matagofie faataunuuina o polokalame uma i le matamata atu foʻi i fafo nei. Ia mālō faafetai ai latou uma sa alulue mo le tuufaatasia o lenei faamoemoe ia ua maualuga ai se viiga o le atua. Pei lava le autū o lenei aso aua lava neʻi o tatou mitamita i se mea e tasi. Fai o lea ua faataunuuina ma le manuia lenei foʻi sisigafua i lenei tausaga o le viiga lava tatou te ave i le atua o le esa ia taʻimua. Le sa ia tai fo lau ma pui ma wha ma malu o na awalofa.
saunia fo'i se tau matagofie ia o le viiga lea tatou te fa'afo'i i le atua. Se autū ua au iai le tatou fa'asoa i lenei aso. Aua ne'i e mitamita i se mea lava e tasi. Afai e te mitamita ia tatou mitamita i le ali. Lea fo'i o le a fa'auauina le mataupu muamua o le tatou tusi faitau o tatou o'o iai. Muamua le kolonito o lona mataupu muamua sa tatou iai le nava i aso. Ia le ua tatou mai le fa'ai'uga o lenei mataupu i le o gatotonu o lenei tusi o lo'o fa'amalosi au ai fo'i le apostolo i le tulaga lava i fe'ese'esea'iga ma le fevaevaea'i manatu maloto tagata. Ia ono lea sa kava i le mataupu mulimuli o le tusi o Roma. Ia le ua manatu ai tatou te fa'ai'u loa inai fai upu mulimuli. Lo'o mai ai se fe'au tāua o lenei aso. La se mea o e mitamita i lenei aso. Amene. Talitonu fo'i le matamata atu. Ia inisi o atunuu o fa'atinoina fo'i ia fa'ai'uga o galuega ma oga le whanau. Ia lagona lava lea e tasi. Lagona o le fiafia, lagona o le mitamita. Ia ona o ni le koti fo'i po o ni vaenga o le aʻoaʻoga ua mafai ona chief po ua ausia fo'i lenei tausaga. Ia malo le malo le tauivi, malo le tausinio. Ia e manatu e o le autū o lenei aso. Aiai lava se mitamita. Aiai lava se mea sili ona tatou mitamita ai. Ia tatou mitamita i lo tatou ali'i fa'aola o Iesu Keriso. Fa'asolo fo'i tatou tusi faitauina mai i le faiupu e 18 le ua ia se'i fa'auma lenei mataupu o le a'ou faitauina atu. O Keriso o le mana ma le poto o le atua. Auā o le mataupu i le sa tauro o le valea lea ie o malaia. A o le mana o le atua ia te i tātou ua whaolaina. O le mataupu i le sa tauro o le valea lea ie o malaia. A o le mana o le atua ia te i tātou ua whaolaina. E eina i upu tāua e tau ona tau talatalaina ona o nei lava tusi masani faitau fo'i ua tātou taulotoina ma whaalongolongo pea ia o aonga le apostolo. Ai eina i upu tāua e fia whaamamawhala i titi ai. O le sa tauro, o le malaia, o le mana ma le whaolatanga. O le valea i manatu o tangata o loo a ngai i le malaia le sa tauro. A o le mitamitanga po o le mana o le atua ia i lātou o e whaolaina. Whaolaina po i lātou le whaaliliwina le whaperetania. The message of the cross is foolish to those who are headed for destructions, but we who are being saved know it is the very power of God. Ia mena e tā ua aile tau whaa manino le leo upu po ki word se tutonu le nei whai upu. Ina ia mawhai fwoi on tātou whetuutu nai ia oa onga ale apostol o le mana ie o whaolaina e le o tā ua mai lava o le mana ie o lolotu. O le mana mo e o i lea tapua inga po o lea tapua inga. O lo specific mai a. Le tala le apostolo. But he who are being saved know it is the very power of God.
a ole mana ole atua ia i lātou ua whaolaina. Ole fesili. O ai i lātou ia ua ta ua o e ua whaolaina. Ia le atua. E nai whamai il apostolo, a iai lava se si mea o te mita mitai. O te mita mita lava i lo ua lii whaola o Yesu Keriso. Amen. O le au fo i o le sātaulo, o le whamai o le vale, o le valea lea i e o mālaia. It is foolish to those who are headed for destructions. I lātou o lo o a ngai atu i le whanonga po o le mālaia. Ai mō i lātou ua whaolaina. E le o iai mase mō i lātou o whaamaoni le lotu. Mō i lātou o lo to anga i le lotu. Mō i lātou o lo lotu i le ekalesia lea, le ingoa lea, e le ai. And for those who are saved, mo i lātou ua whaolaina. Ia, oru i tau nā po o upu nā e tā ua, e te mawhau ma e toe mā natu iai. A whai e te leo maua le mana lea, le mā losi lea, e ma whai ai ona e tauina le nei taua po le nei savalinga. A whai olo whai a ina pea lau taua. O lo to i lalo pea i le fili mana mai lei, i le tino maona tu ina nanga, i le lalo langi maana whaafie fianga, po o ana mea whaato sina. O na e to e sila le leilea, langa o le mana lea, mo i la tou o e whaolaina. It's not the power for those who attend churches, for those mo i lātou o lo auna ma tautua i lea e kālesia ma lea e kālesia. Lea i o laima nino ma maoti lei le tala le apostol. O le valea ia i lātou lae a ngai i le mālaia. O le fesigi. O le alo na winga o le whaamatalanga a le apostol. O lona winga e iai tangata e lua taunu unga ia e te wawa ai iai po le anu liu o le nei whai upu e se furu ma le vana. E iai e o lo o a ngai i le manuia ma le whaoletanga. E iai i lātou o lo o a ngai i le mālaia ma le whaafanonga. Le ala le nā e whata ua ai le nei whai upu. Lona sosia lei tutonu ia matua i manino mata mala malamai e lua lava taunu unga o le nei savalinga. Pei fo i ona tātou whaalongolongo pea o e ui atu i le vā, le ala vā piapi, ma e ui atu i le ala o le whaitotoa vātele. I o e o loo a ngai i le whaafanonga po le mālaia, ma le mana o le atua ia i lātou, ua ta ua o i lātou ua whaolaina. E le ai masi e kālesia o si pela mai po ta umaia e le apostolo, mo i lātou o loo a ngai i lea e kālesia. Le ai, mo i lātou o e ua whaolaina. A wā ua tūsia o te whaumatia le poto o e popoto. Ma o whaalea o ngā ina le ata mai o e ata mamai. Whea le tūsia mai ai. O le reference lea, o lo whaamawina e le perfeta Isaia i lana tusi i le mata upu e luas fumaleiva a o lana whai upu e sfumale wha. A maua sou vanoa ona e whai taule i ai. Whamai e whano lava le poto o lātou tangata po poto. E ma vae fo i le mawhau.
o latou tangata mafaufau. Amene. Ai se ame ua momono mai ai le apostolo i tutonu i le vaenga lea. Le poto a ina po le poto salalau. O lo o mita ai le tele o tangata o le nei lalolangi. Amene. Mali tala le apostolo. Pei o na tusia. E le pelofeta o Isaia. E fano le poto. O tangata po poto. E mavae foi le mafaufau o tangata mafaufau. Po i fea le poto o tangata, po i fea le tusi upu, po i fea le filifilinga o le nei lalolangi. E le ua avea ea le atua le poto o le nei lalolangi mavalea. Amen. A tau se si mea e pito sili o na mita ai le tangata soifua. O lona o oina. O na whailonga. O le alale nai. Te uru fale ai nisi o maota, ma nisi o lawa o ainga Samoa. E tumu to tonu o le fale. Whaapipi ai, whailonga aloa ia. Master, degree, diploma. Mea ia e le nā tia i lalo le pusa i le tangata Samoa. O mea ia e mita ai le tangata. O na anga waa. O na whailonga. O lona poto o ina. Amen. Ai whamalitala le apostolo. O fea o iai le tangata poto. O fea o iai le autusi upu. O fea le filifilinga o le nei lalolangi. E le ua avea ea ele atua le poto o le nei lalolangi mavalea. So where does this leave the philosophers, the scholars, and the world's brilliant debaters? God has made the wisdom of this world look foolish. Oh, kalo fari. Sila ila pe au talu e ngangau ka kusipasi. Peye le mana ia il whalongolongoa. Ale au popoko le. Le au onga le al apostolo. Ia le atua. Ia e tā ua lo tuli matai mai. Le mafua anga wala i ona saunoa whaapea le apostolo. O whero i eile au whai filosofia. Se langa o le mea lea ua tele na whaase se ai fo i mawhau whaunga o tangata. Ia ona o filosofia ese ua maua lunga. Whai mai fo i le tusi. Whawhai ngofie mai fo i le tusi pa ia ahe mi milo fo i le au whai tō wha. Mi milo wa matua ma maua lunga. Le se wa whaali liu i le upu. The pure truth in the word of God. Manino ia a tatou whaitau sao a iai. I le tusinga o le afionga pa ia le atu. O lona moni ale nā. Ma lona whamao. Se i wanga nā lo iai reference o lo reference kai pe fo i lao le mealen whamai ia Paulo i. Pei o na tūsia. Le fo iai reference anga ia Isaia o le mea na tūsia. E le profeta o Isaia. Whamai ia e whano le poto. E mawai le mawhauwhau. Amen. Uputu usaoa. Le fo i lai whamai i o fea o iai le au whaito wha. O fea le au skola. Ma le au popoto e whinau. Le au whai mawhauwhau. Le au ali ia lātou te valivalia ma toi whau popo ma. Ma whesui iai. E peia o le anga nu. Peia o le anga nu o Samoa. Na taola fo i ta ita mo ta whaalongolongo. I whaalupenga o sio mātou fo i nu. Whai ngō fie ia. Wa kau loko umai kamaiki.
ia ua tafaalogologo atu foʻi ua mai foʻi le ʻaufai kofā ia koe faaupopo koe ma isi mea faaupopo koe ai ma igoa lakou aiga seʻi kau se o mea ga e mikamika foʻi Samoa i lagagagu mikamika iaga iaga e alaiga kaua i misa foʻi ma ese ka ofi ma magaku o kagaka fo ua oko foʻi lesi poko fou faaupopo aku isi mea i luga o mea ua leva ona tusitusia po o mea faavae na faavae mai ai i le amataga ae peitaʻi o le poto fou lea po le ʻaufai filosofia le ʻau scholars the most brilliant debaters le ʻau mafaufau lea latou te finau ai ma fe suisui iaʻi ona o lo latou poto ai famai le tala le apostol God has made the wisdom of this world look foolish. Ele ua avea ea ele atua le poto le nei lalolagi mavalea. Ia, au alangi ia, sa o ala kala le apostolo. E mimika la, malava le atua e ke mimika. Mimika malu ka alai, malu ka ukau ngaka. If you are proud, if you are boast of your Savior, of your God, faaliali la ilunga kamanga. Fae boast ngai se wa ngalo ho yenga nga ofu mo yo ofu yo ke langa no. Ule ka ukala fo ikaka. Au ke fea wa ia mawea. Jesus is my Lord. Jesus is my Savior. Ke mika. And you know what? It influenced a lot of people. Sometimes it can get po mo uso. I like your shirt. Amen. You know, fa maka kele Jesus loves you. Amen. Ya o nga ofu ke fer wa i nga o pop mali. Yo isi kai mi wa fer wa i male fast. Fa maka ke kele le fast ta pota. Ya ole si o sau 𝚟𝚑𝚡. Pe ye mi mika vo ngale fa lau i loa lau paki. Sau malau lang moanga ya fa pe ngei mai. Oka se 𝚟𝚑𝚡 ya ngai sau malau of mumu oka se fast. Ya manga ia pe asu ngelo of ke of we. Ia le boast only about the Lord. God has made the wisdom of this world look foolish. Amen. Ya, o ki fai ki o mai kusi sa o ya Paulo po veke mauai. Mai fai e soli. Ta mo e lau ai ma ko mo ke vale ele wa avea ele atua le poto le nei lalolangi ma valea. Ya, kako faso. Le ale me waka uvalea i apostolo o ila ke mauai ka famia. Awa o le poto o le atua. Ina ua le iloa le atua ele lalolangi i lo lato poto. I kongwala le famai la apostolo. Ua fina ngalo ai le atua ia faola ina i le valea o le tala inga. He ua fatu atua. A kongu ngai kaule maua mai fa Samoa. Jela kua fa perkangia. Since God in his wisdom, ile poko le akua, he saw to it that the world would never know him through human wisdom. Ile poko male siri ese o le poto le atua. Ngai ai loa mai ai. He saw that the world o le lalolangi would never know him through human wisdom. Makua i plaina, makua i pongi sa maka o kangaka o le lalolangi. Ongo o lako poko faa le lalolangi. Lako ke le iloa i le atua. They would never know God. O ngai sau le him, but they will never know God through human wisdom. Langai poko lor kangaka. Faa la lo male lima pi o ngipkangisa. Sama li vali al kamalo kilo kuya papeleng ia kamalo ele o papelongia
koa ea lea sa o fausia I lo malosi. Ia ku ingisi upu o longa poko. Ia laua wa kulka maloa ma kilo whapenga le mafau o le tangata. Lea la inga whamai le kala le aposkolo. Sa moa e. O lo poko o inga ngaia. O le vali. You are foolish. Amen. Ya, e maha ngai ala ngai kele le au fola le faila ko fola o la kou e popoko. Wa lau e isi le vā lea o isi. Lau e lesi pāki le lea o onga ma le vā lea o lesi pāki. Ya, uke manga o te whaalongolongo mai. E se ka uaku e le aposkolo le me kaunga e mafau. O le ale mea ua kau foolish aipu ua kau valea ai e le aposkolo. Le poko whaalalolangi, whamaia. Wa whamai I le poto ma le sila whanga poto a le atua. Na ia I loa atua. He saw it. That the world. Ngai loa kwa I le atua. O tangata o le lalolangi. I lo lato poto. They would never know God. Makua I pongi sa yala lako vai I le atua. Na au maia le malosi ma le ola ma le poko. Ua mafau. Oh, this is me. I am. Myself. Wa. Makaloanga le va ai ilunga. Ai va ai ifolo I lo kangaka. Ai va ai la le vaanga muli whamai. He has used our foolish preaching to save those who believe. Amen. Ngai wha ngā I le kua ngai wha vale. Hopefully. O le ngei fo I polkalame. Ngei fo I kangaka wha kau waa o au ngā se fe au. Se fe au mai le upu a le atua. Langa o upu ka ua le whai upu sa kako kala ngoa I lunga. O le tangata o le mālaia. Ma le tangata whaolaina. Tangata o le mālaia. O loo a ngai I le mālaia. Whamai. O lana wa ai I le sa taulo o keriso o le vale. E valea I o lako. O le mea valea. Amen. Ai whamai o le mana lea o le atua. Ia I la tou ua ta ua o ua whaolaina. O le fesili. Ua e whaolaina ea. Ua e whaolaina ea. O e iloa ea le ala o le whaolatanga. O e iloa ia I le ala ea nga iatu I le mālaia. Ma le ala ea nga iatu I le manuia. O le tali. Ia e mita I lo wali. Amen. Mata ona e sa ili masue ma e whaafofonga pea I le upu a le atua. Italia e apostolo I mata upu lea. It is foolish to the Jews. O le hale mea e valea ai mafau o tangata iutaia le sa taulo ma le whaolatanga te riso. Lato who asks for signs from heaven. Wafi o le lato talitonunga lea. O lo lato expectation lea. Na lato whaatalitali o le a fio mai le langi so lato tupu. E sau iao e matau tia. Amen. Biel na a tau o tua ile sa tauro mata ngā o ke riso. E matua le talia. And it is foolish to the Greeks who seek human wisdom. A o le mea valea foi I tangata o elen, po tangata o nues. O lo o lato sa ilia le poto a o oina. I ia le atu, whaipu e losu malto. So when we preach that Christ was crucified, the Jews are offended and the Gentiles say it is all nonsense. Ia le atu. A oi mātou wa mātou tāla I atu I ake riso na whaasātaloina. O le mea e tau sua I a iutaia. Ma le valea I a eleni. Tangata eleni o le represent ai ka kongu ese. Tangata iutaia o tangata I o le nuu o le atua po tangata Israelu. O le nuu filifilia o le atua. Ia le atua. Whaiupe lua sumalfa. But to those called by God to salvation, both Jews and Gentiles, Christ is the power of God and the wisdom of God.
o le alii o Keriso o le mana lea ia i tātou o e whātuatua. O le malosi, o le mana lea. Le te tū ai, le mawhai ai ona e whai atu le ti apolo e mapuni. O le poto le nā, na e whai ai au whai unga ma le poto. Amen. A wafo i le mawhai ai le poto sala lau, o na matua le matau ia te oe, e whai ai lau whai unga ami o tonu. A o le poto o Keriso. Amene. Le mana o Keriso e tū ai le tangata whātuatua. I ia le atua. Christ is the power of God and the wisdom of God. Amen. I ia le atua. Ya tatu whasolo pea. This foolish plan of God is wiser than the wisest of human plans. And God's weakness is stronger than the greatest of human strength. Awa o le valea o le atua. E sili lona poto i tangata. O le vai foi o le atua. E sili lona malosi i tangata. Ya, whaavasenga ngea e oe. Ia le atua. A valea le atua. A e sili aku le poko o le atua. A e sili le valea o le atua i kangaka. E ke fiu e whaavasenga. Ke waku le aposkolopi i kau whaalili au whai kike lima le au whai whailonga. Wa makua i zero a. Wa makua i o a. Wa makua i le ai mase ka ua. O kako whailonga maualulunga i le wa ai le aposkolo. Maanga kala whakus whamea o le valea. A whape valea le akua. E siri mamao kwa le valea ngā o le akua i le polo o fesa ma le poko le. Whamai a vai fo i le akua. Soli. Ia o fese mea vai e whamai e sili aku le malosi o le akua kanga malosi. Amene. Ia outou mana tu natu. I lo outou vala awina le ausoi. E le o toa tele o e popoto e tusa ma le manatu o le neila lolangi. E le toa tele faipule. E le toa tele aliki. Ai peitai. Ua filifilia e le atua mea vālea a le lalolangi. Ina ia whamaina ai e popoto. Ma mea vai a le lalolangi. Ua filifilia ia e le atua. E whamaina ai mea malorosi. Ia le atua. E isi a tusi a isi reference olo a mai e le apostolo nei a o le fo ie mo le mau i mātai o su tasi lua li mai o le mana o le poto o le atua o le mana lea i e popoto o i e na nā a e na nā i e popoto le poto lea o le atua ai whaahali i tama vale vale fa mai fo ia fo mai o luka o le whaalongo i le upu mauna talia. O le poto la lea i le lalolangi, mai e whaalongo i le upu. O nā luane lea o le ti apolo, ma ave ese le upu, nai o lato loto, ne i whaatua ma whaolaina i lato. O e whaalongo mai le whaalongo o le tangata e poto, ma le vale lea e whaatusa i le poto o le lalolangi, o le vale nai luma o le atua. Aisea, langa foi o le tangata na e whaalango ai lona poto. E le ai mase taimi na te whaalango ai ma wa ai atu, ma whaalango i le poto mai le atua. O le ale me tupu i lona poto, whamai luka. O le tangata na le whaalongo ai le upu. Alua iau sa whaalongo, ma naia le laua. Ma naia o le upu a le atua. Saulo i le whale. Whamai, o nā luifo loa lea o le ti apolo. Ma ave ese le upu nai lona loto. Aisea, ne i whaatua ma whaolaina. Which is o le purpose a toa le nao le upu a le atua. Ina ia whaatua le tangata. Ma whaolaina le tangata.
Amen. A o le vale lea le talanoa, lea ua whakongeki ngei le vale, le tangata, le whaalongo le vale ma le whaalongo le poto. Le poto la lea whaalalolangi le whamai tala le apostolo, mai lea o le vale na i luma o le atua, e whaalongo pea i le upu. E lotu pea iasu sa uma ma whaalongo i le upu, ai whamai ea. Uma loa ai kolo angeloa mariki apolo, ave ese loa ma le upu. O le ale moe ma le sini au tu o le mision harki apo whamai. Aua ne i wha tua, aua ne i wha o la ina i lātou. Luka e valu wha upe suma lua leu te talanoa atua. Ai pei tai ua filifilia e le atua mea vālea a le lalolangi le nei. Ina ia wha maa ina i e popoto. Ma mea vai a le lalolangi. Ua filifilia e le atua. E wha maa ina ai mea malalos. Ina nei wha pea le tangata e le au ngāla le potoa o ina. Le aua nei ave se ina le tūlanga i le poto salalau po le potoa o ina. Tātou te mana o mia. Tātou te mana o mia le alu i le aonga. Tātou te mana o mia le o ina o i tātou i le poto salalau. Ai o le vaenga na tā ufa mai le tala le apostolo. They could never see God with their worldly wisdom. E le mawhai o na lato wa ai atu i le atua i le poto wha le lalolangi. Amen. A o le poto o ina ia o le mea e tatau o na tātou sa i ria fu. A ia aua ne ipuni tia ai lova ai atu i le atua o le sosia po o le sos o le poto atoa. I ia le atua. Filifilia le atua mea maua lalo ma le whatau waa i le lalo langi e o i mea i le ai ina ia lafo tuina. Ina ne imita se tangata e to atasi i luma o le atua. Wa fua mai a te ia lo o tō wola ia Keriso Yesu. O le watu ina mai e le atua e whai ma o tātou poto. O lo tātou a mi o tonu ia, o le wa whapa ia ina mai, o lo tātou tongi ola o ia. Le la la kongeki lo. O le au mai lo le au, po le manatu au tu o le apostolo. E wha umatu ai le tātou polo kalame, ona o le tātou. Le po kalame o le lenga, mo tangata umha. God has united you with Jesus Christ. I ia le atua. O le wala au lia lea o le apostolo lea e wha manatu pea. O le fatu wha vai fo i le nao le nei polo kalame. Peisea I o lo ai oi mai le atua e ala atu ia I matou. Ia o tau le lei ma le atua. Whamaia, God has united you with Christ Jesus. For our benefit, God make him to be wisdom itself. Christ make us right with God. He make us pure and holy, and he free us from sin. O le tāua lea, o lo le lei makeriso. Amen. O le tāua lea, o le fausia o se lua relationship. You need to be united with Christ. Aisea, o le benefiti o le mea lea, o lo iai makeriso. O le avatu fo il na, o le iai fo il na ia te oe o le poto lea o keriso. Amen. O le taimi e te lua le le iai ma e talia keriso, wa e talia ina fo i le poto o keriso. Amen. Christ make us right. Amen. E tau ami o tonu ina ai foi o e mau pe alua fatasi ma keriso. He made us pure and holy. I ia le atua. Tau ami o tonu whaapa ia ina mai ai foi I tātou.
He make us pure and holy, and He free us from sin. E lai fo i se tasi na te taua mi o tonu ina i tātou. E le ai fo i se tasi na te whaasa o loto mai i tātou, mai le malosi o le angasala. Wana o le poto ma le mana siri ese o le atua e ala i lona alo o Keriso. Therefore, as the scriptures say, if you want to boast, boast only about the Lord. Samoa, ai lava se mea tātou te mita ai i le nei soifuanga, ma le nei o langa o lo tātou iai. Tātou mita i lo tātou wali. Amen. Tātou mita i lo tātou wali. Aisea, the moment you reconcile with Him, you will have that wisdom. O le taimi e te lua lelei ai ma Keriso lo wali. E au mai ai fo i le poto lea. Leanga o ia lava o le poto mai. He is wisdom itself. Amen. I ia lea tu. Christ make us right with God. E le se tāmi o tonu. E le ta uami o tonu ina i ta ua ni ngaluenga ne mita ai se tangata. Aya, whamai e ta uami o tonu ina ai i ta ua ona o le toto Keriso. Ta umamai na ai i ta ua. Mai mea, leanga uma ua pispisia ai o ta olanga. A o le toto leo Keriso. He make us pure and holy. Amen. Po o hamatanga, po le ale elea, le o langa sa tato uiai, a lua le lei ma Keriso, e mamaoe. Fatu saina le upo le atua, you will be white as snow. Blameless. Wale e tau salaina fo i taua. E leo i taua, ai ona o Keriso. Amen. Male mea muli. And He free us from sin. Leo langa anga sala lea e le mawhaia e le poto o ina ona e manu maa loa ai. Lala na whamai e apostolo o le valea le na. I luma o le atu. O le poto le na. Na ona e whaalongolongo ai ma e tō anga ai e te whaalongolongo. Ai sauli ti apolo toi ave ese. Ai sea. Ele mana o le ti apolo e te whaia le filifilinga lea. Ele mana o le ti apolo e te whatuatua ma e whaolaina. E ala i lo talia ina o Keriso. Le ala le nā, whamai le tā au tū i le nei aso. O le mita ia mita o ia i le ali. Mai le mitanga o le apostol. O te mita i le sā tauro o Keriso. Ta mawhawhtai lau upu i le nei tae au. A iai lawa se mea mātou te mita ma mātou whawhtai ai. Ona o lau upu. Ona o lau sā tauro. Ona o oe Keriso. Ma le whaola tanga na e saunia mo i mātou. Au mai ai le poto. Au mai ai le tauami o tonuina. Le tau mamaina, ma le whapa iaina o i mātou. Ma wawai e se mai ai, whaasa o loto mai ai i mātou. Mai leanga sala, ma le amio leanga. Whawhetai le atu. O lo mātou mitanga le mā. Wai le ai se tasi na te mawhai o na totongi la mātou sala. Ua tele na ua. Ua le mawhai a fo i le tangata. Ai whawhetai i lo walo pele o Yesu Keriso. Na maliu, ma whaalava au i lungo Kalevaria. Se i totongi ai la mātou ai tālafu. Whaamamaina ai i mātou. Tauami o tonuina ai i mātou. Ma whaasa o loto ai i mātou leanga sala. Vi ia oe le nei tai au whaafitai mo lau uputama. Vi ia oe le nei tai au. Ia, wa umal tātou por kalami.
Ai au e langona mai le nei tai ao. E te fia sa o loto mai le angasa. Fia ta ua mi o tonuina oe ma wha ma maina ma tau pa ia ina oe. Ma e fia maua le poto moni lava lea. Mailunga. O le ki, you need to unite with Christ. E ta tau ona le lei o lua makeriso. Ona e muli muli mai lei upu o le nei talo. E whai uina i fo il tatou por kalame i le nei aso. Ta maa whawhitai mo lau upu. O whaalongolongo ma le loto whawhitai. Ona o lau poto. Ona o mea uma e mawhai ona e whaia mo au le tangata angasala. Wha ngalo mai ia tia. O te whātua tua ma o tali tonu i loma liu ke riso. O te mama ngalo ai. Wa o tali aina o i le nei tai ao ma o whātua tua i lo suafa. Wa o avea o e whai mali i ma whaola i lo uola. Whaftai o lo poto lea. O lo malama lea. O lo olo lea o lo malua papa fo i lea. Na te tau ami o tonu ina ia. Ua whaamama ina iau. Ma ua whaama ngalo ina ia uanga sala uma sa whai. Whaftai lau whaola tanga ke riso i le nei tai au. Ua o whaola ina ai lo wa lofa tunoa. Ona o Yesu. Amen. Ya, ua whaiuina i tatou pol kalame i le nei fo iaso. Whaftai lo mafuta mai. Ya, whamanuia le atua i 𝚜𝚜𝚜𝚡𝚒 whenga ia i le nei iaso. Ya, iai fo i senga ngana ua la vale po pa o papa i lau whafonga mai. Ya, ma ngalo lau tō auna. A o le temi nei. Ya, manuia whaiva matiute. O lo whenga iai so tatou tunu. Ule alofa le atua tatou te aulia le nawa iaso. Tātou tito e whelo ai fo i lunga lava le nei por kalame. Mo le taimi nei, whātou wha soifui. God bless.